Minikwe Mapanga, minikwe Vakambure, minikwe vatana kwandje, minikwe vangu vandje. Enda randje owami Hepe Kauvi, omuhonge. Mbi hupira mehi ra Kakazona. Ami mbi nomuinyo ndatima nokutjaterwa orondu Mukuru wa kuna ondwi mu ami yokuvanga okuyandiparisa omundu warwe. Kakutja ami mba tona kako, posi ombepo ndji ri mu ami ndji tjita kokutja ami mbi rire omunangamburiro omuwa mokukongorera Muhona. Mukuru ma tja ngatu suverasane nu ngatu hepurasane ozondaterero kutja tu veruke. Ami mbi nonyune mokutoororwa i Ndjambi, mokurira omuhonge wawe, mokurira omuatje we, mokuyandiparisa ovandu varwe, mokuyandja ongamburiro ku imba mbe hi na ngamburiro. Ove mo kara nomaundjiro nu mo kara norusuvero tji mo ungurisa oruveze rwoye popambepo okuyandiparisa omundu warwe ngu ri meputi na mohangauti. Omundu warwe ngu ri mombepo yokurihahiza, omundu warwe ngu ri mombepo yokuvanga okuritjita otjipo. Ove tji mo yama omuinyo umwe, Mukuru me ku yamene po wina. Musuvera, ove tjeri u ripura nokuhena ndando, u ripura kokutja ove ko noo tona mouye, ko noo tona nozondando zoye nḓu u vanga noviṋa vyoye mbi u vanga. Tji u hi na ngamburiro, tji u hi na ndando, tji we rihahiza. Arikana ripura nomundu ngwa tona. Ripura nomundu ngwa tona, ngwa nanwa motjirindi noko, ngwa nanwa momunoko i Muhona. Nu u ripure kokutja hapo ami otjikwaye tji matji ndji uru ami wina okutona? Ongamburiro yandje yapi, ongwaye tji mai ndji tjaere wina ami okutona? Tjiwa kutja mo tona. Mo tona, tjimuna ovandu varwe tji va tona. Indi tji u nongamburiro, kara nongamburiro mu Muhona. Mo yenenisa ozondando zoye, avihe mbi u vanga momuinyo woye mo vi yenenisa. Indi tji mo riyameke ku Ndjambi, o riyameke kouripura woye omuini, posi ya riyameka ku Ndjambi ngu ri omuyame, nu me ku yama. Nu tjiri mo tona. Embo ra Mukuru mari tja, auhe ngu sera omukwao oruhoro kutja ma wire mo, eye me kuwira mo omuini. Nu ewe ongowa mai randata okuza kombanda okuyekuhita motjitoto okutwaerera ingwi ngwe tji se. Monao, ngatu ungure ouwa, ngatu ripure nouwa. Indjee tu tjite kokutja tu yame omuinyo womundu meyuva, kutja me ye kondaonokero ya Muhona. Vasuverwa, ongamburiro ya Mukuru katjirarakaneno. Katjirarakaneno tji matu hepa okutupuka nokuisa ovandu varwe kongotwe. Katjirarakaneno eṱe okutupuka okuhina okuripura kovandu varwe. Nu wina karuparero okurisasaneka novandu varwe. Ongamburiro ya Muhona kai vanga kutja tu risasaneke novandu varwe, tu ritekise pomundu warwe. Orondu omundu auhe tja pewa otjiyandjewa tje. Omundu auhe u nondjira ndja urikirwa. Omundu auhe u nomaisaneno nga isanewa. U risasaneke pomukweṋu nokutja oove ngu ri omusemba kombanda yomundu warwe, nokutjiwa ouvi womundu warwe okutanana etota. Vasuverwa, ongamburiro ya Mukuru ondjira nouyenda mbu vanga kutja tu verekasane. Tu vaterasane omitwaro omizeu mbi ri kombanda yoviuru vyetu, omitwaro vyomitjise, omitwaro vyousewa, omitwaro vyokurihahiza, omitwaro vyokupandjarisa ovakaendu, ovandu mba hepunda, omitwaro vyokupandjarisa ovanatje mba ṱa mozongaro pekepeke. Ongamburiro ya Muhona omaundjiro ku ingwi ngu hi na maundjiro. Orwiwi roviyandjewa ku imba mbe rihahiza. Ombuya yomeva omatarareke ku imba mbe nonyota. Marumbi wandje, mutena kwandje, ongamburiro ya Mukuru otjiṋa tji tji tjita kutja tu ṱunasane kovituve nokupasana omasa, kokutja mukwetu o rihahiza. Kara nomundu ngu mo ṱunu kotjituve ngu mo tja o rihahiza. Mukuru wetu wa sora nandi ku ihamisa. Mape tji eyuva rarwe, o rihahiza. Kape na ku tja kutja wa kara orure pu ṱeki pi motjirindi noko tjouvi nonḓorera, posi ya tji wa penduka no riyandja ku Muhona woye, me ku pendura, e ku pe omuinyo omupe, e ku pe ombwiro ombe. Penduka, penduka nu tjaterwa. Penduka nu kara nomaundjiro. Orondu pe nomundu haruveze, haruveze, ngu ma ru nomuinyo, ngu ma vanga okuhupa. Ove tja ndangi keyuva Mukuru nde ku pe, nu nde ku pe, nu ndi me ku pe. Mutena kwandje, marumbi wandje, oruveze rwa horo nu rwa hora okuyarisa ondangu kovandu mbe tu vatera nu mbe tu vatera movita ovingi vyokuhupa, okutunana movirindi noko, okutupa mbi twa hepere, okutuvatera pu mave yenene kutja eṱe tu rire ovandu tu kurame pozombaze, tu kare potuveze pu tu ri. Oruveze rwa horo okuposa ondangu nokuyandja ondangi kovandu ngamwa mba ungurisa ovimariva vyawo okutuvatera pu twa hepere, okunana ovikurya okutupa pu twa ri nondjara nokutjita kutja eṱe ndino tu tone apehe ove pu u ri. Mape ya u rire omundu omuwa, omunyenanyene kombanda yehi, ngu mo munika ovikangwa momundu. Move tji mo tarewa, tji mamo munika ondjerera nouṋingandu. Posi ya tjiri ove kove omuini ko rimunu okurira otjiyandjewa momuinyo womundu warwe. Avihe mbi mavi munika move kavi na kurira ombatero, nu kavi na kurira ovinahepero. Ngandu ove omuini tji wa penduka, tji wa utu okurimuna ounahepero. Oruveze ngamwa nominite ngamwa, ove ndu u ungurisa okukwekurura omundu warwe nokutemangura nokutukana. Okaruveze ngamwa ke, ominite ove ndji u pandjarisa. Ndji u pandjarisa kokutja ove o ha tona mu imbi mbi nga mo vanga. Onandaasi u noruveze, onandaasi u nomauva omengi. Ungurisa ngamwa oruveze ndu u na ro mu ndino ndi okurira ondoṋeno komundu warwe, okurira ondoṋeno kove omuini, kotjikutu tjoye, kovanatje voye, kovakaendu voye. U rire ondoṋeno. Omorosa ngamwa oruveze, omorosa ngamwa oiri, oruveze karu tji po. Indjee tu rikonḓonone, tu ritare, tu ripahe mu eṱe oveni okukara nondengero nokuritenga. Okuyata pombiri yovarunde, okukapita pomuti pu mape hingirirwa omundu warwe. Okukapita povirwa nokuza po povirwa, okuisa ovirwa mbi hi na maavi tungu, mbi hi na maavi ku yeta pondando yoye pu u vanga. Ko na kurira otjingundi. Kape na okunatja kutja ovikwaye mbi mbya kaenda mehupo roye. Kape na okunatja kutja ndino ndi ove wa ri mo rire omahoze nge ṱeki pi, wa ri we rihahiza pu pe ṱeki pi, poo we rihahiza pu pe ṱeki pi. Tjiwa kutja omuinyo u kaenda komurungu. Tjiwa kutja muhuka pe neyuva ramuhuka ndi mari ku yetere ouwa, ove tji we ripukumuna no piti motjirindi noko. Pita mokurihahiza, kaove Otjiherero ngururu otjakarive. Mukuru we ku mema nondando. Riyameka ku Mukuru, o riyameke kouripura woye omuini nounongo woye omuini. Neye tjiri me tu yama, me tu virura kovipo mbi zepa, me tu virura komatuka, me tu virura kovirwa mbi hi na mbatero nu mbi hi na tjiṋa mavi yeta mehupo retu. Okuyepa nouvi mbu mo munu keho mavi yama oviṋa ovingi, mavi yama orukupo rwoye, mavi yama ozondando zoye nḓu u na zo, mavi ṱiza ondengu yoye nonduru yoye noundu woye. Rumwe kavi rire oviṋa ovinene kako, tu hepa okuṱuna okaṋa okaṱiṱi kokutja tu tone moviṋa ovingi, tu ningapare pu matu vanga. Ngatu ṱakamise omazenge nozongore vi sasane kotja okuzepa omundu. Atu riyandjere okuzepa omundu. Atu riyandjere okuzepa omuraranganda nomazenge nozongore. Ovahungire, omuhungire omusemba umwe wa tja, okutaara otjirwa kamburi outoṋi, posi ya okuyata povirwa nokuhina kurwa nokutupuka nokuza po pomambo omahahu ngu maye hahisa, pomambo nge hi na kutunga omundu warwe, ondjira ondoṋene kove. Kovandu tjiva mape ya u rire omupandjare, mape ya u rire omundu otjiyaya, mape ya a ku za ove otjingundi, mape ya a ku za ko nomasa, posi ya otjiṋa otjiwa okukapita nokuza po nokupenga ovirwa mbi hi na mbatero noviposa mbi hi na mbatero, mbi hi na mavi ku tungu. Kape na okaruveze nu kape na ohepero yokuriyarisa kouye kutja ongwaye tji u hi na kurwa. Kape na mbatero ove okuriyarisa kouye kokutja ongwaye tji u hi na wa pimbi omatuka nga raerwa indjo kove notuyambo. Orondu otjiṋa otjinahepero omuinyo woye nomuinyo woye. Ko na kuhepa okusasaneka nokuriyarisa komundu warwe. Rumwe eṱe tu na ndaasi matu toṋa eṱe oveni mokunanga ndaasi tji matu taara ovirwa, otji tu ri ovanatje ovazandu poo tji tu ri ovanatje ovakazona. Ovirwa kavi rwa momake nangwari, ovirwa vyokupimbasana omambo, ovirwa vyomambo nge hi na maye tu tungu, ovirwa vyomambo ngu maye wisa ondengu yetu. Posi ya mape ya o ningapara tji wa rire otjingundi ape sana iyo omundu ngo ngu mamu pose kove wa taara poo wa toṋa. Posi ya kove mo ripengisa ovipo ovingi, O ripengisa ovipo ovingi noviṋa mbi mavi ku zepaisisa noviṋa mbi mavi ku humisisa. Eṱe rumwe tji matu hungire omambo omavi, omambo nge hi na ndengero, omambo ngu maye tamangura omundu warwe, omambo ngu maye yamburura omundu warwe. Ngatu tjiwe kokutja okupengwa ovirwa noviposa nomambo omavi okuṱiza onduri nondando yoye. Musuverwa, nga rire ove ngu mo yandjere omundu warwe kutja ma kare nembo esenina tjandje mo vanga okutaara mokupengisa ovirwa nomambo omahahu nge na maye ku tungu. Rumwe noho tu risana kokutja eṱe ovaṱone tji twa tona moviposa, motuyambo, motuvakiro, momambo omahahu ngu maye hahisa. Tu risana kokutja oweṱe ovaṱone. Tjiri omundu ngu matu ru kumwe wa zu popeṱe wa kaenda, ke na nduri nondando yokuposa nokurwa nokuzengwisa ozondjongo. Posi ya kakutja ke na maziriro, kakutja ke na omambo. Posi ya we risuvera tjinene. Indjee tu risuvere tu ze po poviṋa mbi hi na mavi tu tungu. Indjee tu yandje ombango koviṋa vyetu oviwa mbi tu na vyo, Mukuru mbye tu pa, novandu mbu tu ri pamwe, novandu mbu tu na wo mokati kominyo vyetu, mbe ripura na eṱe. Atu isa po oviṋa mbi tu na vyo novandu mbu tu na wo, otjoviṋa ovipezeze poo otjoruuma ndu maru kapita. Indjee tu tje ndangi koviṋa mbi tu na vyo, orondu ovandu varwe ve kondja kokutja ve kare na vyo. Nu tjiva kave yenene, nu tjiva kave yenene nganda ve i komaendo. Indjee tu tjindasane nondengero nouripura ouwa norusuvero, kutja ve tjatere, ve munike kutja ngamwa auhe ngwa eta ondaya komuinyo woye, ma mune kutja pe nomundu ngu nondangu yomuinyo. Otji tji ri otjiyandjewa tji hi na matji kata, tji matji karerere, tji matji zemburukwa nga komaendo. Rumwe eṱe tu mana ongamburiro movandu mbu tu kara pamwe. Tu mana ongamburiro mootate. Tu mana ongamburiro moomama. Tu mana ongamburiro momapanga. Posi ya indjee tu kare nongamburiro mu Muhona. Mukuru eye otjiṋa eṱe tji tu hepa porwe. Ingwi ngu vanga otjiṋa nomutima watjiri nondando yatjiri, u tji muna nu me tji munu. Posi ya ngatu kare nokukengeza kokutja matu vanga ye. Ngatu kare nokukengeza kutja otjiṋa tji matu vanga, matu vanga otjikwaye nu kweṱe tji nondjamo yaye. Oviṋa mbi mbi mo kondo, mbi mo kuno, mbi mo kondo. Omuvero mbwa paturura opu mo pitire. Posi ya ngatu ṱakamise kutja omuvero mbwi mau tu twara pi. Kape na otjiṋa tji matji tjaere omundu wongaro ombwa nonduri yondando ombwa kokutona mu avihe mbi ma vanga. Nu kape na otjiṋa tji matji tjaere omundu wongaro ombi nouripura ouvi okuhina kutona. Mukuru nga sere ondaya komambo nga, nu nge tu pe mbi ngatu zera mokati komuinyo wetu. Omundu ngu nombepo ombwa yorusuvero noyohange, ka hana okuurwa okuungura ouwa komundu warwe. Mukuru we tu ungura nondando onene. o riyandjere okuwira mondomo yoviṋa mbi mavi isa mo ouwau momutima woye. Tjinda omutima mbu hi na ngore. Tjinda ondjora ndji hi na mai yanda. Tjinda ongaro ombwa ndji mai tungu omundu warwe. Tjinda orusuvero ndu maru rire ondaya komundu warwe. Tji pe norusuvero nozondaya mokati kovandu, omatukano nomambo omavi ye manuka nokuhembasana. Eṱe rumwe tji tu nozongore novandu varwe, tu ripata oveni omivero vyokutona muhuka. Nu tu riwongera ovanavita ovengi momuinyo mbu mbu hi na maatu pitisa tjimanga. Mape ya munika kotjomuno omundu ngwa sarauta, omundu ngwa nambirahiwa, omundu ngwa rira otjiyaya. Posi ya ove ondaya komundu ngu ma ondjo, ngu ri mondjira okuya mehupo roye. Indi eṱe tji twe ru rundurura. Natu ripura nozondaya Mukuru nḓe me tu pere, nḓe tu pa. Mukuru nga tjere ondaya. Amen.